Nā, kua tīmata ngā whakanuitanga i te Koroneihana tuangahuru mā toru o Kīngi Tūheitia. E mōhio ai tātou ki ngā kaupapa nui o te wā, me tahuri ake tātou ki tā tātou kaikawe kōrero ki a Te Rina Kōwhai. Nō reira Te Rina, he hui nui te Koroneihana e hoa, he aha ngā kaupapa i whakahaerehia i te rā nei? O He rā whakamaumahara i te rā nei ki ngā mate o Tainui kua hinga i te tau kua pahure nei, ā, hei āpōpō ka whakarauika atu ngā iwi o te motu me ō rātou kawe mate ki te marae o Tūrangawaewae. Āe, ā, hei te ahiahi āpōpō ka pōwhiritia e Waikato Tainui te Pirimia a Jacinda Ardern rāua ko te Minita Whakawhanake Māori, arā, a Nanaia Mahuta ki Tūrangawaewae. Ihu mātao e te tuahine, kāre e kore ka kōrerotia tērā kaupapa, nē? Āe tika tāu, ā, kua tū ngā hui e whā i waenganui i a Waikato rātou ko Sol me ngā mana whenua, ā, i te karanga a te Kīngi Māori, ā, kia whai rongoā. Ā, kāore e kore e kōrero ana hoki a Nanaia Mahuta ki ēnei rōpū katoa. Ā, āe, me maumahara tātou kua mea mai te Pirimia, ā, kāore ia i te pirangi ki te peka atu Ki Ihumātao, kia tau rānō te puehu, ā, he tohu pea te, nā te taenga atu o te Pirimia ki Tūrangawaewae āpōpō, ā, e ngana ana ia ki te whai rongoā. Nā Te Rina, i kōrero koe ki a Fletchers i te rā nei, he aha tā rātou ki a koe? Āe, kua tuku pānui mai a Fletchers ki ahau me te kī ake, āe, kua kōrero rātou ki ngā māngai o Sol me ngā whānau o Ihumātao, ā, heoi, kāore anō rātou kia kōrero ki te iwi o Waikato-Tainui, kia whai wāhi ki ngā whakaritenga o te wā. Nā reira, e Scotty, e haere tonu ana ngā kōrerorero i tēnei wā e pā ana ki te take wenerau o te wā, arā, ko Ihumātao. E mihi ana ki a koe, Te Rina, i ēnā whakamārama, tēnā rawa atu rā koe.